Hello, I'm Panos Kotzathanasis, and this is Asian Movie Pulse Interviews. Today I'm here with Yudai Yamaguchi and Sakaguchi, whose film One Percenter is screening at BIFAN. How are you guys? Good. Hello. So I'm going to start with the question that actually appears in the movie. It's for both of you, essentially. So why do people watch action movies, do you believe? お二人に質問させていただきます。映画にも出てたんですけど、なぜ人たちはアクション映画を見ますか？そうそっちからいいじなぜ、一般的に言うアクション映画は多分爽快感とか、自分ができないことをなんか代わりにこうヒーローに対してやってもらうみたいなことで見ると思うんですけど、僕たちが作ってるアクション映画は若干もうちょっと玄人向きというか、爽快感というよりは、やっぱりやっている人たちの、リアリティね。リアリティとか、本物の人たちが戦っているので、その本物を、なかなか見れない本物同士の戦いを見るというものを僕らの映画は意図してますね。Well, generally speaking, the action movies, people, they watch it for feeling, the feel that, heroes do whatever we can, the normal people cannot do. So this is, sort of, the feelings that, you can achieve by yourself. But for our action movie, we think that it's a bit different because it's more, it was more towards more experienced spectators. So when we say the reality, it means that we want to watch something between the real deals. So it's not just like a reality, but also something happening between the real fighters. That's it. Okay, next. Okay. Go ahead. Okay. So you have collaborated repeatedly through the years. How has this collaboration changed, or is it the same? How is it your collaboration right now, let's say, in comparison to the past? 過去何年か協力作業で一緒に協力してきてるんですけど、この何年か通してその作業はどういうふうに形変わりました？どういう変化変わりました？映画制作自体は久しぶりは10年ぶりぐらいではあるのかな。でもアクション監督として彼がやってたりとかはあるので、常に付き合いはずっとあったんですけど、役者としては確かにすごく10年ぶりぐらいではあるので、かつ今まではもうちょっとコメディ寄りというか、もうちょっとエキセントリックなものが多かったんですけど、今回は一応そのリアルアクションというものを、現代の日本の、リアルなアクションっていうものをやろうとしたので、ちょっとタイプが違っていたので、その辺での、やり方の違いまではいかないですけど、僕も厳しく見なきゃいけないなみたいなところはあったかもしれないですね。で、あとその10年の間に彼がいろいろ他の監督たちといろいろな作品に参加したりとかもあったんで、役者としての彼の成長みたいなものは当然ずっと見ていたので、やっぱり取り組み方が違うなっていうのは印象としては思いました。Actually, the production that we've done 10 years ago, so it's actually in 10 years. Well, even though we have been always we've been friends, so we've been involved in a personal level, and also he worked as an action director in my film. But let's say it has been the previous the pieces that we work together is like more like a comedy. But in this, let's say, when we create this film this time, in terms of the real action in modern Japan, I wouldn't call it a totally different approach, but has been a bit critical way to watch him. But it's true that in last 10 years, I have been witnessing growth growth as an actor as well. So this time it became as a result of this the results
all these changes, let's say. さっきも言ったように、今まで一緒にやってたやつは、もうちょっとこう、フィクションものが多かったんですよ、もっと。で、リアルなアクションで戦うみたいなものは、僕は撮ったことがなかったんで、彼で。だったので、彼も役者ではあるんですけど、戦闘者でもあるので、やっぱり役者のモードと戦うモードっていうのはだいぶ違うんですね、気持ちの入り方が。なので、今回の作品では、撮影の前半部分でアクションシーンを全部取り切ってしまって、その後にお芝居のシーンを撮っていくっていう、ちょっと特殊なやり方をしました。As an additional explanation, of course, I have been working with him, in the previous, in the past, but he has a different approach as an actor, but he is a fighter as well. So, so for example, this time we had a pretty unique way of filming, taking all these action scenes and then doing the let's say just playing the film, the usual filming the sequences. So it has a very different actually approach. So. And in general, would they say, again, this is for both, that action movies have changed the way they are shot from the past until now? お二人に質問ですけど、このアクション映画の撮り方って、変わりました。それ俺でか。それはやっぱりリアルアクションでもっていうものを、表現するという意味で、例えば、まあ劇中でもね、言ってるけど、なんで、芝居ではね、メソッドとか、リアルな芝居があるのに、アクションだけは、ね、もう、100% に近いほど、どの世界でも、カット割りや早回しやワイヤーや、結局、振り付けをやってる。ダンスで言うと振り付けをやってることをただやってるだけ。何もリアリティなんかない。僕はそのアクションにもリアリティっていうものがあるべきじゃないかって思ってたので、それをやっぱり表現したいっていうのは強くありましたね、これで。In terms of the depicting a real action, for example, in acting, there's a term called like method. So people actually pursue the reality, but when it comes to action, in any world, it's very conventional way of like you film by cut or using a wire, and it's as said in the movie as well, it's almost like a choreography. So it's and meaning that no reality, and I strongly believe that there should be a reality, and that's what I kind of pursue to do this in this film. 撮り方のことを聞いて、もう一つだけ、今回通常のアクション映画だと、実際にこう、役者と役者が、こう、ぶつかることはないですけど、で本来はこうぶつかれるように見せてる、ね、こうカメラを縦位置にしたりとかして、舐めたりとかして、なんですけど、今回は2人が戦うところは、もう完全にこう当たってるので、すべてがガチンコで当たってるんで、カメラを横位置にして、シネマスコープで2人をちゃんと入れるっていうのを、意図してやりました。だから横位置のカットが多いと思います、今回。In terms of the filming, in this film, for example, in the action movie, in the conventional action movie, there's no physical touch, in a sense that, you don't really touch each other. So in a way to film those scenes, that you put the camera in or I don't know if you can understand, but in a vertical way, so that, behind the actors, right? So that, and or get to a close-up so that, they look like they're actually touching each other, but in reality, no. But in this film, we put the camera in a horizontal way, so to show to actors, and they actually touched when they filmed those sequences. So were people hurt during the shooting with this tactic that you just mentioned? I'm sorry? If actors were hurt, like they were really hit in the movie with this tactic of shooting the action.
怪我をしたりっていう、そういう経験はありました？こういう。全然ないですね。もちろんリアルにはやってますけど、それはやっぱり気持ちがリアルなだけで、やっぱりアクションとつくものであるならば、相手に怪我をさせるものじゃないので、そこはやっぱ最低限、もちろん内身とかそういうものはありますけど、そんなのは僕らにとってね、そんな怪我には入らない。Not really. I mean, in terms of the reality, we talked, there's an actual heat, but it doesn't necessarily mean that it's a movie and it's an action, meaning that we are not supposed to hurt, other people. So, well, we have some aftermath, let's say, but it's part of, as a part of, action, let's say, and also in a real fight. So it's not, the level of injury or something like that. Okay. And the next question is for Mr. Sakaguchi. How close is Toshiro Takuma, the character he plays in the movie, to his real self? 映画で演じられた、タクマっていう、ロールにどれぐらい近いって感じられますか？80%? Okay. All right. So, けど、okay. 例えば、さっき怪我って言うけど、今回、僕のラストボスにね、東郷石井がね、ジークンドマスターね、を用意ね、していただいて、で、やったんだけど、もちろんやっぱり、普通の役者だったらね、多分ダメだと思うけど、それをやっぱ、そういう人たちとちゃんとアクションができるっていうのが日々の鍛錬であり、リアルアクションの意味がある。そう私は思いますね。So this time my last boss, Togo Ishii, who is a master of Jeet Kune Do. So let's say normal people cannot perform this way, but as people who train this way, we by filming this film with certain people like trained people like him, there is a significance of doing a real action. So, in general, the actors that play in martial arts movies, are they genuinely good as fighters? That just say if they fight someone like for real, would they be good, or is this just acting? Because it kind of is being mentioned in the film that maybe they are not. アクション映画だったり、その武術映画に出演されてる、俳優さんとかって、本当に、その武術に長けてるのか、そういうふうに、見せてるのか。大体、世の中の、今までムービー出てる武術家は偽物ですね。だけど、今回、ジークンドの石井東は、ジークンドで言えば、多分世界で一番強いやつで。しかも、やっぱりブルース・リーの、やっぱアクション俳優としてのリスペクトもあって、最後自分と戦うことが、とても俺はドラマチックだなと思いましたね。Well, I can say that most of the martial art performers who were in the movie were fake. スタイルなんで、合気道よりも銃撃つのうまいけど、合気道はそこまでじゃない。あれ、名誉セガールだから、黒帯、有名だから黒帯取っただけで。For example, セガールの下の名前って何でしたっけ？ Steven Seagal, for example. He's good at shooting the gun, but for example, and he got a black belt out of Aikido. Yeah, Aikido. It's like an honorary, but I'm going to. For example, but going back to your first question before he mentioned about Steve Seagal, he mentioned about Togo Ishii, who is his Jeet Kune Do master. He believes that he is actually can be number one in Jeet Kune Do in the world. So fighting against him, like someone like him, and he also has like in respect to the university. So fighting someone like him throughout the movie is a kind of
that's what, makes this experience special. How about Jackie Chan, who is being mentioned in the film? Was he ever a good fighter in reality, let's say? 映画でそう元気されたジャッキーちゃんはどういう。ジャッキーチェンはアクションという意味ではすごくやっぱりリスペクトもできるし、すごいけど、まあただリアルかどうかって言ったらそれは程遠い。どちらかというとアクションとコメディを足したようなスタイルだと思いますね。I can say that in terms of the action, he's a great, and I respect him in that sense. But in terms of the reality, like real reality, it's far from real fighting. Let's say he is good at the action that mixed with the comedy. いや僕も大好き、当然大好きで、子供の時からもずーっと見続けてたんですけど、今回の作品でジャッキー・チェンを名前を出したのは、ヤクザ側の方が出してくるんですけど、彼らの認識だとアクションイコールジャッキー・チェンみたいな、もうそれしかないです。アクションに詳しくないんで、アクションスターって言ったらジャッキー・チェンしか知らないぐらいの、知識力しかないっていう意味合いでジャッキー・チェンっていう。日本ではジャッキー・チェンなんで、もうアクションスターっていうと。So, I like Jackie Chan. I've been watching. I've grown up, by watching his film. In this time, when we mentioned Jackie Chan's name in this movie, it was actually referred by Yakuza, who thinks that action is Jackie Chan. For example, in Japan, that's the perception of action star, and action is like same as martial arts, but it's not true. So, is as a reference to that understanding in Japan, and then death of knowledge. That's why we use this term. And the film is not only an action movie; it starts as sort of a documentary, like about behind the scenes of action movies. Can they tell us why did they choose this approach? 映画が一応ドキュメンタリーの撮影の体で始まるんですけど、そういうそれを選んだ理由ありますでしょうか。物語に入る前に、物語中の拓磨敏郎っていう人物が、この10年間でどういうことを経験してきたか、どういうふうに世界に捉えられてきたかっていうのを、見せたかったので、それをできるだけ端的に見せたかったんですね。5分ぐらいの間で。そういうことで、手法を取りました。Before starting the story, to explain the character of the Tak, and to explain how he has spent the last 10 years and how he was treated by the world in a short form, in a short way. So I chose this way to explain it in a quick way. だからね、最初にね、80% ね、合ってるっていうのもそうで、ちょっとやっぱ自分の生き方に沿わせてるところもあるよね。そう、坂口拓の部分も、内容の中には入っているので、それも含めて、これから見るものは、フィクションなんだけど、どっちかわかんないよっていうようなサインでもある。Okay, as I said in the beginning, like 80%, this also gives explanation about like how close the Sakamoto Tak is to this character. So indeed it's a fiction, but at the same time it's not wholly fictional. So this is a way that to explain those subtle differences. Okay. In the samurai movie that it's being shown in the film, it shows that like the director is kind of the lackey of the producer, like he tries to do whatever the producer says and not get him angry. And I was wondering if this is kind of a critique about how movies in general work in Japan, let's say, or in general. その映画の中の映画撮影のシーンでですけど、その監督さんがプロデューサーさんになったり、その顔色を伺ったりっていうシーンが出るんですけど、それって一般的な映画界とか、日本の映画撮影現場に対する、
批評だったりします。そうですね。まあ、そう、まさにその通り。そうですね。まあ、ああいうことはありますね。よくあるよね、あれ。まあ、ありますね。Exactly. はい。僕たちは、そういう人たちはどうかなと思うんですけど。We think that, well, what about these people? But it's pretty much same. ありますね。ギリシャでもないんですか？ It's not the case in Greece. I think it's all over the world the same. 国にもある。But not in your movie, right? 監督さんの映画だとそうじゃないですよ。僕の？まあそうだね。まあそうですね。多分ね。そうだった時もありますね。そうだった時もありますか？それは拾わなくていいですよね。Well, sometimes. Okay. And can they tell me a bit about the cooperation with Kensuke Sonomura, who did the action direction? And in general, I want to know where does the role of the director stops and the action director begins, in general, let's say. そのね、アクションディレクターのね。その、協力、お仕事に、京都作業ですかっていうところの質問ですけど、どこまでがディレクターの、仕事で、どっからそのアクションディレクターの仕事に。まずですね、坂口くん自体もアクションディレクターやるんですけど、今回は、アクターに専念してほしかったので、園村くんに、昔からみんな知ってる仲なので、園村くんにやってもらいました。で、園村くんは僕も他の作品で何回かやってるんですけど、坂口くんが本当にこうガチバトルをすると、一般的に見るとちょっと地味になりがちなんですよ。本当に戦ってしまうから。で、それを園村くんの目を通してやることで、少しそれをショーアップできるみたいなところも僕の中の計算としてはあって、で、そういうコラボレーションができたらいいなと思ってやってもらいました。で、園村くんに対して、アクションの中身というよりかは、中身はもう、園村くんと坂口くんで、がっちり考えてもらったんですけど、僕から言ったのは、分数ですね。映画の全体のテンポ感を崩したくないので、で、このシークエンスはこのぐらいの分数で、ここはこのぐらいの分数でっていうのは、きっちり守ってもらうようには言いました。Well, this time I wanted Sakamoto to concentrate on the acting part. So, Sakaguchi. 口が分かって。申し訳ございません。Well, he does action director as well, but this time I wanted him to concentrate on acting part, so that's why I hired Sonomura. Sonomura, in that sense, because I already worked with him in several movies together. And the thing is, if Sakaguchi fights, film, because it's real and he fights really, so sometimes it doesn't show up in the screen. So no, I wouldn't say. I'm sorry. It doesn't. It can look too like brutally on screen, but by going through the eye of Sonomura, it can be more close to show up, like a show. It more looks like kind of the movie away, like perspective. So this time, of course, I let those two, Sakaguchi and Sonomura, to decide on what's going to be done in the action scenes and in terms of contents. But I wanted Sonomura to work on the timing, like in how many minutes that is going to be in each sequence, or like the tempo of the general action scenes. Okay. And can the director tell us how did the rest of the casting for the movie work? Also for the girls that play in the movie? 他の俳優さんのキャスティングに関してはどういうふうに行われたんですか？女優さん含めて。はい、女優さんの2人はオーディションで選びました。ほとんど2人とも新人に近い状態で、特に悪役というか、ヴィランというか、
やってた、ナルミカノンっていうは、もともとなかった役だったんですけど、オーディションで、もう一人の女子高生の服を着てる女の子がいたと思うんですけど、そっちのオーディションで来たんですけど、あまりにもちょっと、お芝居が良かったので、プロデューサーと相談して、この子のために役を作らないかっていう話になって、それで付け加えた役です。で、その他のキャストは、まあ今まで僕が仕事した中で信頼できる人たちを集めたり、した感じですね。全く初めての人はあまりいないかもしれない。So two actresses that you mentioned, they were selected by the audition because they are pretty new, and there's a girl named Harumi Kanon who played a villain in this film. She actually came to the audition for the other high school student, since she was very good, and so. After discussing with the producer, he created a role for her, which didn't exist before. That part that she played, and the rest of the casting is normally the actors that I trusted and trustworthy that I trusted in the past work. So there's practically almost no actor that I've never worked or worked for the first time this time. And can they tell us a bit about the locations the film was shot in? 映画撮影のロケーションに関してちょっと説明いただけますか？はい。実際にはああいう島はないんですけど、広島に、ちょっと名前忘れたんですけど、工場しかない島がありまして、で、そこのイメージを重ねて、架空の島を作ったという感じです。で、撮影自体は、三重県の四日市というところで、ほとんど全部ですね、撮影したんですけど、全面協力していただいて。で、大体こう、日本の映画って、東京から近郊の、特にアクションものとかだと廃墟とか、大体同じ場所で撮影しちゃうんですよ。どの映画見ても大体一緒の場所なんですけど、今回はその四日市で撮影したことがない場所を、かなりいろいろ紹介していただいて、そこで撮影したので、多分、日本で映画ではあんまり見たことのないような場所がいっぱいあると思います。So, of course, there's no island like that. I got a motive from the island in Hiroshima that I cannot remember the name of, where there's only factories. But the actual location is Yokkaichi in Mie Prefecture, by the full support of the of the local government. Well, that area. So in most of the Japanese movie, a lot of locations are in Tokyo, near Tokyo, around Tokyo, and practically there are same locations. So even if you watch the different movies, they are filmed in almost the same locations. But this Yokkaichi is it's first time. It's really rare location that you can watch in a Japanese movie, thanks to the cooperation of the regional. 日本だと撮影許可結構出ないんですよ。撮影場所が結構難しいんです。すごく。And as an additional information, it's very difficult to acquire a filming permit in Japan. すごく四日市も協力的なところであって、コロナのあれだ、真っ最中。コロナの真っ最中。本当に、四日自身がなんかもう無法地帯みたいなので、あんまコロナとか気にしないようなところでもあったっていう。気にしないっていうまあそうだね。No, actually, Yokkaichi, the authorities there have been very cooperative because it's really, it was actually filmed during the COVID period where people, got very stressed out. But this area, it's very remote and it was actually could be filmed thanks to the authorities over there. もちろんね、感染対策はね、びっちりとしましたけど、ね。Of course, we put a lot of preventive measures. We want to make sure that. And what is their opinion of the Japanese movie industry at the moment? Let's say, particularly regarding action movies, let's say.
アクション映画も含む、特に、日本映画業界への、ご意見がありましたね。どうぞ。いや、別に、別にま頑張って皆さんやられている。そんな感じだけど。まあもちろん、自分がやってるリアルアクションスタイルとね、ちょっと、違うけど僕は僕で別にそういうアクション映画もね、嫌いじゃないし、ただまあ、自分はそういう振り付け通りのものを踊りたくないなっていうだけで、もうすごく見てて、暇つぶしにはなりますよね。見てねえじゃん。Not particularly. Of course, I mean, people are actually trying their best. Though it's different from like in terms of the real action style that I pursue, it's different. And I don't dislike, I do not dislike the other films, but I don't want to dance to the choreography that of those films, and but that's it. And 僕もちょっと言ってきますね。どうぞ。やっぱり国が応援してくれてないので、映画制作を。だから撮影現場もないし、撮影日数もすごく少ない。韓国とかだと国が支援してくれてるので、予算もあったりするんですけど、そんな中でエンターテインメントも作るのなかなか難しいですよ。アクション、特にアクションものとか、まあホラーもそうですけど、だから、ジャンル的なものに対して非常に作りづらい状況は日本映画でずっと続いてて、もう今に始まったことじゃない。20年前からずっとそうです。うん。だから、やっぱり作りやすいと思われる恋愛ものとかが多いですよ。映画館で僕が見ててもほとんど恋愛ものしかやってないんで。まあ、あとアニメのね。アニメはまた別なんだけど。あとはほら、原作ものがそうね。が多いよね。まあ、それはね、ハリウッドもそうなんだけど。だからやっぱりちょっとジャンルが偏ってるなっていうのは、すごい思います、日本映画に対して。で、その中で、ジャンルを作り続けていきたいっていう気持ちはすごくあります。So in Japan, let's say without a support of the country, it's pretty difficult, and without support, meaning that, and it's also difficult to get a permit, as I said before, and the time, the days, the period, the duration of the filming is pretty short. So whereas like, in Korea, where the movie industry has a backup of the government, the situation in Japan has been always difficult, and it's not new. I mean, it has been like this for a long time. So which makes difficult to continue with like in a genre movie like action or horror. So I can notice that there's a lot of romance, which is easy to film. So romance or animation or like the stories that based on like novels, that there's with the original stories already. So I have a strong will to continue this to create the genre, the specific genre movies. だから、despite the difficulties. だから、ジャンルムービーを作りたい日本の作家たちがアニメに行くんですよ。アニメに才能が集中するんです。まあ、それでも僕は、実写でなんとかそれを食いつきたいと思って頑張っているところです。So the reality is that the talented people who want to create a genre movie, the work on the genre, they actually tend to go to the animation industry. But I try to, I want to pursue this in a real movie, film. Okay. And last question, I guess, if they can tell us a bit about their future projects, what they are working on next. 最後の質問ですけど、自作の計画などがあれば教えていただけますか？具体的にはないですけど、坂口くんとまたやるんであれば、コメディやりたいなって思ってます。バカなコメディ。もともと彼とはそれやってたんで、そういうものをもう一度やりたいなと思います。
Not very precise plan, but if I can work with Sakaguchi again, I want to do some sort, silly comedy that we used to work before. That's what I want to do it again. 僕の方は、ぜひギリシャの人にも、YouTube チャンネルでね、タクチャンネルっていう、坂口拓の YouTube チャンネルがあるから、ギリシャの人にね、次回作のことも見たいんであれば、そっちの方でね、発信するんで、ギリシャの人にもチャンネル登録よろしくと、書いといてください。知ってるんですかね、それは。Oh, well, in my case, I'm doing a YouTube channel called Sakaguchi. So in order to deliver this news to Greek audiences, I encourage them to subscribe to my channel. That way I can get with them directly. Okay. I will pass on the messages. That it's you to pass on that. Okay, well, that's it. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay, have a nice evening and see you then. Bye. Thank you very much.